Naging parabalita, Roy San Ramon masunod na sa tong aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta. Po, kung Kiringman kan bilog na Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Risa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 1 kan bulan na Hulyo taon 2023. Liwat ming ihatod sa indoan mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baratang tiniripon po Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, as in 89.5 Radyo Natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News Official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangarang kang bilog ni News Team, ako po ang sindong mga kaibadan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, 10 ektaryang lote sakop kan Naga City Sports Complex na ipigdunar sa lokal na gobyerno kan Naga, iguana nin titulo. Aramon taan bilog na detalya sa Liki Risa Santos. Invalid in the sense that considering that the property is co-owned by Macario Mariano and Jose Jimenez, dapat pareho silang nakapirma, siriman ang sa idang kanya-kanyang agom. Leksyon para sa gobyerno lokal ang halawig na panahong pakipaglaban sa kaso kan 5 ektarya ang kinatutugdukan kan Naga City Hall Complex kabali ang Civic Center. Ginana ini kan syudad alagad pigsisiguro ngunyan kan administrasyon ni Alcalde Nelson Legacion na napapapelan nin tanos ang kada loteng ipinapaagi sa proseso nin donasyon. Sa hampang kan mga empleyadong nag-atendir kan flag raising ceremony kan Lunes, ipinahiling ni Legacion ang kapot niyang titulo kan 10 ektaryang lote sakop ang Naga City Sports Complex sa Barangay Pacol. Ipigdonar ang nasabing lote sa syudad na dekada 90 pang dainin maninigong dokumentos. Maray na lang na naikitang ginimuhan kan kapareho kan ginibo kan pamilyang Mariano. Bukod yan, ang titulo kan daga nakapangaran na po sa syudad. O nila po. Yan na. 10 hectares. Huli kan mga resultang inikan esferso kan gobyerno lokal, nakaplano na ang pagpakaraypakan mga edifisyo sa laog kan parehong complex, siring kan pagtugdok nin suhay na legislative building para sa konseho. Papahanda na po ako nin master plan para sa gabos na mga opisina, digdi po sa laog kan 3.9 hectares, also duman po sa 1.1. Baad mangyari na po si kahagadan kan sanggo ni ang panglungsod na sinda magkaigwa nin suway na legislative building. Dahil nagdadakula po ang populasyon, nagdadakul ang serbisyo na kinakaipuhan, bako ng supisyente ang mga opisina kan lokal na gobyerno kanaga. Kaipuhan na magpadakula, kaipuhan na magdagdag. Dagos-dagos naman ang planong maitugdok sa Naga City Sports Complex ang Naga City Sports Academy na magkakaigwang mas mahiwas na pasilidad para sa mga atleta asin para sa pagtulod nin marahay na salud sa mga nagenyo. Ipopurso ta po itong Sports Academy. Papakarayon ta po, papagayon nun ta. Dapat maging kung bako man a local tourist within Naga and adjacent or nearby municipalities, dapat maging attractive po si Metro Naga Sports Complex para po sa Senda. Para sa Nagangunyan, Riza Santos. Mientras tanto, rainbow-colored pedestrian lane liwat ipigbugtak sa Kinastilloan Street katagod kan Pride Month celebration sa Ciudad de Naga. Aramon taan detalye sa Haliki Joel Sulina.
Ginibok ang aldaw na Martes ang launching kang rainbow-colored pedestrian lanes sa kalabaan kang Kinastiljuan Street sa pagaltanan kan duwang plaza kan syudad katakod kang Pride Month celebration ngunya na bulan na Hunyo. Sa pahayag, the exhibition member asin SK Federation President Kylie Tripulca, ang programa sa pagtaong importansya asin pagpapadangat sa mga miyembros kang LGBTQ+ community sa syudad katakod kang makulor na selebrasyon asin eksperyensya asin ekspresyon kan Pride Month ngunya na taon. Sinabi pa kang opisyal na sa syudad ding Naga igwaning ordinansa para sa pagtaong proteksyon sa mga miyembros kang LGBTQ+ community. Asin igwa pa ning binilog na organisasyon para sa sainda na iyong katuwang kang gobyerno lokal sa pagpromoter ning arte, talento asin iba pang makulor na mga aktibidad na ginigimo sa syudad ning Naga tuyong igwang mga okasyon. Kita po dingdiyo sa Naga City, inaabot po baga kitang LGBTQIA+ community friendly city. Abot kung sabiyon sa tuya pong tigre-recognize ang rights ka mga LGBTQ community and kita man po nagkakampanya laban sa hate and discrimination against them. Tapos kita din po ay saro sa mga katabang o kasurog ka mga LGBT sa inda pong pag-asigurar na ang sa inda pong mga rights ay protected. Tapos ga po kita ning pinapaurog na equality sa sainda, pati na rin pong legal protection sa sainda. Nag-imbitar man si Tripulca sa publiko na magpasiring sa Plaza Quezon asin magbakala ngunyana na simana sa Pride Merch Bazaar kung saan man ilain ng mga produkto ang mababakal kabali ng pagkakaigwa ng Pride Parade ngunya na petsa 30 na mapuon sa GMR Coliseum sa Plaza Quezon asin iba pang mga aktibidad katakod kang nasambit na selebrasyon. Ini po madurar hanggang June 30. Sa June 30 po kaya magkakaigwa kita katong Pride March na sa tuya pong pinunan kang taon 2019. Ini po mga LGBTQIA+ community mamarcha po puon Coliseum hanggang dito sa Plaza Quezon. Magkakaigwa din po ning major red competition sa kada barangay, pati na din po ang Mardi Gras competition. And kadakol pong performances na mangyayari dito sa Plaza Quezon sa maabot po na June 3. Pinagpartisipuran kan manlain ng mga LGBTQ+ community organization kan syudad ang nasambit na aktibidad asing inatindiran ni City Administrator Elmer Baldemoro ang launching kan Kulor Hablon Dawani na pedestrian lane sa syudad. Dito po sa Naga, kita itong pinaka-enot na syudad na naipasar po ang SOGI Bill, SOGI Ordinance. Ang SOGI Bill, didiskusyonan pa ngunyan sa Congress and Senate. Sana maipasar na para bako na lang dito sa Naga, pag-i-implementar itong mga diretso asin pribileyo nindo. Hopefully, sud maipasar iyan. And kita man po kita man itong enot na may pedestrian lane na kada bulan kang Hunyo on the celebration of Pride Month. Iko kita araw kaniyo bigla nakawan. Para sa Nagangunyan, Joel. Sa iba pang bareta, magtutulong dekada sa lado nin preparatory education Naga City Sid Montessori, ipig-orgulyo kan lokal na gobyerno Naga. Ang detalya sa Risa Santos. Nagmarcha ang 104 estudyante Naga City Sid Montessori 1 and 2 sa saindang closing ceremonies kan Sabado, Hunyo 24. Mga nagtapos sinda sa nursery, pre-kinder 1 asin 2 na inantabayan ng gadman kan mga excited na magulang. Orgulyong ipigharas ni Naga City Sid Montessori Head Elsie Maria Romano na dugangan liwat ang lampas 50,000 nang napagtapos kan eskwelahan sa laog nin haros tulong dekada. Overwhelmed po ako bilang head ng Sid Montessori kasi dakulo na po ini almost sa 30 years na mga 50,000 estudyante na ang na-produce ni na mararay po. May mga attorney na, ngunyan, may doctor, and then igwa na po ng mga placers.
sa indang examinations, lalo na sa doctor and nurses. Sana padagos kamong magtapos hanggang kolehiyo. Kasi Tulong aki ni Maria Isabela Palmes ang ipigtiwala sa edukasyon kanaga City Seed Montessori, pinakahurian nguhod niyang si Eli Marie. Montessori, together with the city government and the stakeholders, are doing a very good job since it is not par with the education that can be provided with it is at par with the private school na minibigay ng ibang mga private school natin dito sa Naga City. Bilang mga aki, simple man ang naging mensahe ninda sa okasyon, nagpasalamat sa mga nagtukdo as sinagiya sa saindang mga enot na kabtang sa edukasyon, mantang pigsiguro na handa na sa masunod nindang pagklase. Thank you to the city officials and stakeholders for the support in the educational programs for the children of Naga. To our teachers for their patience and guidance. Ipinagirumdum naman ni Alcalde Nelson Legasyon na importanteng maitukdo ang marhay na pag-uugali as sinatatangad kan mga aki mismo sa mga magurang tanganing magdakula nintanos. Especially of the parents. Kung ano ang sinasabi ta, kung ano ang ginigibo ta, asin nahihiling, nadadangog kan sa tuyang mga aki, laumon po nindo, all of this will be imbibed, will become part of the child, of your children. Kaya po baga, dapat ang mga magurang nagiging maingat sa pigtataram po ninda. Lalo't pag nagdadangog ang mga aki. Taminsan, kung ano ang pigtataram ni Papa, ni Mama, iyon naman po ang pigtataram kan aki. Sigun man kay Romano na maritiro na sa masunod na taon, di kalidad na ang edukasyon kan sa indang pasilidad, alagad na nga puda na masustener ini sa paagi kan pagkasararo kan mga opisyales kan syudad na maitulod ang marhay na klase nin edukasyon sa mga aking nagenyo. sa gabos na leaders ako makikiulay na ang team ta, padaguso na team. Pag sinabi mong team, dahil nagbabaranga, ano po, si leader, na matibay na leader, ipadagos na matibay siyang leader. Ano po, dahil magdangog sa iba, kundi maging tiripon, buronyog, kasi team. Dahil may effect. Lain sa Naga City Seed Montessori na ipigtugdok para sa mga aki kan mga empleyado kan City Hall, igwaman parehong eskwelahan sa mga barangay kan syudad na nakatalaan ang pagtatapos sa mga masunod na aldaw. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Mientras tanto, price tag ordinance kan Syudad ni Naga makakatabang sa padagos na pagprotehir sa interes kan mga konsumidor asin traders. Ang detalye sa halik kay Joel Solina. Formal lang naging ordinansa matapos na pirmahan ni Mayor Nelson Legasyon kang Lunes ang Ordinance Number 2023-053 o ang Price Tag Ordinance kan Syudad ni Naga. Sa entrevista kay Konsehal Joe Perez, kag padrino kag nasambit na ordinansa, sinabi kay ni na nag-agi sa halawig na konsultasyon kay ba ang mga stakeholders asin sa sangguniang panglungsod ang localization kag National Price Tag Law and Consumer Welfare Act para man protehiran ang interes ka mga consumers asin ipromote ang general welfare kang publiko kasabay kang pag-establisan ning patas na pagnenegosyo. Nilinaw ni Perez na ang mga basic necessities as in mga prime commodities na ipinapamakal ka mga retailers, vendors sa mga talipapa o merkado, maging iba pang businesses na involved sa trading and selling ka mga nasambit na produkto ang kakaagana ning price tag basado sa nasambit na ordinansa. Price tag, itong inapod na prime commodities sa basic necessities. May nakalista po yan naman, arog kang bagas, arog kang karne, arog kang manok, arog kang flour, arog kang gatas, si mga basic necessities po yan. And ahensya pong kabali dyan sa pag-enforcer kaya ang pwera kang opisina ni Alcalde, iyo po ang DTI, ang DA, saka ang Department of Energy,
kabaliman ang DOH. Depende po duman sa produkto na pigko-complaint ng mayong price tag. Ang price tag po, dakulang convenience sa mga parasaod, asin duman mo po sa mga nagtitirinda. Dahil na po maabala si oras ninda, nakalag na po duman si presyo kang sa indang binibenta. Although sa supermarket, dahil man mahali ang galing pagtawad. Pwede man tawad pababa itong price tag. Siyempre dahil ka matawad din pataas. Giya po yan sa mga parabakal na may mga price. Sumpay pa ni Perez na may provisiones man sa ordinansa na igwaning price freeze, lalo na kung igwang kalamidad na nag-agi na dapat sundon asin ini ipapasunod ka mga 9 agencies. Sa local ordinance na ini, igwang katampad na penalidad sa mga mabayular sa dai magkaagning price tag sa saindang mga panandang basic necessities and prime commodities na i-implementar kang gobyerno lokal sa tabang kang Public Safety Office, PNP, DTI, Department of Agriculture, DOH asin DOE. Implementation po 15 days after publication sa dyaryo. Yun po yan ang penalty provision kay itong price tag ordinance na. Dahil man masobra sa 5,000 dahil ordinansa sa local government, kita pwede magpenalidad ng more than 5,000. Pero po kung seryoso ang violation, pwede pong i-cite itong Price Tag Act na mas nakula ang penalidad. Ninghuli tayo po kita ng local ordinance, most likely the local ordinance will apply. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. Mientras tanto, sa ibang bareta, Security Bank Foundation Incorporated nagdonar duwang school building sa duwang pampublikong eskwelahan sa Siyudad de Naga. Ang detalles, halikiri sa Santos. Pinakadakulang eskwelahan sa sekundarya, maabot 12,000 na ang populasyon kan Camarines Sur National High School sa siyudad ni Naga. Tanganing mamantener ang dekalidad na pampublikong edukasyon digdi, kaipuhang maitao ang pangangaipo sa kapasidad kan mga paratukdo asin estudyante sa laog din komportableng classroom. Nahiling kan Security Bank Foundation Incorporated ang pangangaipong ini sa eskwelahan. Matapos ang 2 taong pagkapindyente kan proyekto huli kan pandemya, dagos nang naitugdok ang konkretong edifisyo kan Kamhay sa Barangay Liboton Campus. Presente sa seremonya kan turnover ang LGU Naga, Department of Education, mga paratukdo asin estudyante kan eskwelahan. Kumpleto na ang pasilidad, may ventilador, ilaw ang kada classroom asin kasilyasan. Talagang inclusive, talagang hiniling gabos na no students must be left behind. Kaugmahon po kami sa bagay na ini. Salamat Security Bank. Parte kan corporate social responsibility, tinutukan kan Security Bank ang edukasyon sa Build a School, Build a Nation program kaini. Poon 2011, nakapagibunan nin 691 na classroom sa 122 na eskwelahan sa 69 syudad asin banwaan and foundation. Harani subuot sa iyang puso, emosyonal ining ipighiras ni Chairman Rafael Simpao Jr. The entire community to bring up a child. Yes. And why I become so emotional? Because I have grandchildren. I don't want my grandchildren to be studying in a school building that's dangerous, that will collapse and di ba? Gusto mo ba yan? May anak ka ba? Meron. Oh, gusto mo ba yung anak mo nag-aaral sa ganung klaseng eskwelahan? Of course, you don't want Oh, you don't want that. That's why I get emotional. Because I can visualize my grandchildren in that situation. And I don't want that. Minati ni Alcalde Nelson Legacion ang pinaghalian ni Simpao, hulita ang gobyerno lokal kan Naga, labiman ang paglapigot na masimbagan ang mga pangangaipo sa edukasyon sa syudad. Poon kan 2019, 5 bagong eskwelahan na naipatugdok sa 9 target antes matapos ang sa iyang termino. Igwa naman nin 13 bagong school buildings asin 58 classroom ini. Kaya sa pakikipagtabangan kan Security Bank, labian pasalamat kan Alcalde. Pero para sa akin, kasi obligasyon, responsibilidad ng gobyerno. Kaya lang, hindi naman talaga kakayanin. Nabanggit kanina ni Sir Rafael Simpao Jr.
in the entire country. 165,000 yung classroom backlog. Education is the greatest equalizer in life, no? You know, with a good education, no matter what your social or economic background is, you have a chance to succeed. Di ba? Nasa sa'yo na yan. Di ba? And then, sabi ko nga, if I give you, I don't like believe in handouts eh. Kung bibigyan na ka ng bibigyan, hindi ka magsusumikap eh. Di ba? So, pero kung tuturuan kita kung paano ka maghanap buhay, paano kang magiging mabuti yung buhay mo, eh, nasa sa'yo na yan. Di ba? Antes ang Kamhay, duwang eskalon na igwang anum na classroom man ang enot ipig turnover sa Naga City School of Arts and Trades. Natutulaan sa mo yung classroom mo niyan, we need 24 classroom. Ining 6 classroom na tinausa mo, actually nagpabawas naman sa 24. So kung sabi yun, still pa kaming more or less nasa mga 19. Madagdag pa nga niyan, tango yan na taon na ining school na maabot, posibleng magtaas girara. Itaasa mo. Kantidad 2.5 million pesos ang kada classroom sigun sa Security Bank. Lain digdi, ganot asin luha ang pinuhunan maitugdok sa naan mga classroom sigun Kisimpaw. Kaya pakiolay niya na ingatan ng gad ang mga edifisyo. Di ba masakit yun? Sa akin masakit yun eh. Naiiyak ako eh. Because alam ko ang hirap na pinagdadaanan para kumita. Security Bank is not a big bank, no? We're a medium-sized bank. But, you know, we take responsibility very seriously. And it pains me to see, you know, hard-earned money wasted. Siniguro naman kan mga principal kan eskwelahan, magi ni DepEd Naga Schools Division Superintendent Susan Coliano na aatamano ng gad ang mga ipigdonar sa inda. Rest assured po that for as long as I am in Naga City, I will physically monitor because that's what I understand in partnership. We should derive mutual benefit. Ingawahon mi na ini talaga mapanatili mi ang kagayunan. Gigibuhon mi ang gabos para ma-maintain mi ini kasi masupog mayo kaming contribution digdiyo. Ang inagad lang sa muya ay ma-maintain ninda. So gigibuhon mi po ang gabos na makakaya mi. At anyway po sa liboton, maski po mayo pa ini, kada building po may duwang janitor yan, may duwang security guard yan. Kaya po assured ka muna, ma-maintain mi po siya. Kung may makakalusot naman dyan, talagang dapat mag-double time kami. Thank you, sir. Mapadagos ang advokasya sa edukasyon kan Security Bank. Kabali digdi ang mga training para sa kapasidad kan mga paratukdo. Lauman kan LGU na sa paagi kan pagtatabangang ini para sa edukasyon, mapatalubo, mas mapakarhay asin maging produktibo ang kada nakapag-adal na namamanwaan sa syudad. Para sa Naga Ngunyan, Riza Santos. Yan, tras tanto ipigtutulod na Metro Naga Development Authority ikukonsultang una sa mga konseho lokal na miyembro kan mga munisipyong miyembro. Ang detalye sa halik kay Joel Solina. Sa ubetong mas mapakaray antes na maipasar ang sarong resolusyon na naguhunot sa Kongreso urog na sa Senado na magkaigwa ding Metro Naga Development Authority. Nagdesisyon ng Metro Naga Development Council na paagihon ng una asin ipaaram sa Lambang Sangguniang Bayan ang dapit sa nasambit na katuyuhan. Sa entrevista kay Mayor Nelson Ligacion, ang chairman kang MNDC, kang nagtalikod na petsa 22 kang presenteng bulan, nagtiripon asin nagmeeting ang 14 mga miyembros kang nasambitan ng council. Kaiba ang anum ng mga alkalde asin mga representantes ka mga mayors ka mga members municipalities kung saan pinagpresentar sa mga member ang proposal na maging Metro Naga Development Authority na ang MNDC. Dangan na pagdesisyonan na ipresenta ini sa Lambang Sangguniang Bayan antes na magdesisyon sa sunod na council meeting para man maisapinala dangan magpasar ning resolusyon na ipapaabot ang official request kay Senador Francis Tolentino na iyong mapadrino kay ni sa Senado
dangan nila na uman na makakakuaman ng counterparts sa Kongreso. Na alkalde plus representatives po ninda kan iba pang mga mayors, we had a quorum based on the policy, based on our rules, and pig-update po sinda, pig-presenta itong proposal, itong draft bill na isasubmit po kay Senator Francis Tolentino. May mga suggestions na pig-consider ta po, and then may pakiulay na kung pwede si kada alkalde matawanan oportunidad at least for no less than 2 weeks na makaulay man sa indang sanggunian, kanya-kanyang sanggunian, para mapag-ulayan at least ining proponidong Metro Naga Development Authority. So, data mo na aprubahan si pagpadara kan official communication, including the passage of a resolution of the Metro Naga Development Council to await for the discussion, consultation with the members' respective legislative council. Paglilinaw ni Mayor Nelson Ligacion, oras na mapangyari asin maging ganap na Metro Naga Development Authority ang MNDC, magkakaigwa na inining legal personality sa diring mga personalis asin suway na fundo gikan mismo sa General Appropriation Act o GAA kang national government. Igwa ni legal personality ang Metro Naga Development Authority, magkakaigwa man yan ng mga empleyado na an mapasweldo, iyo po an authority. Alagad ang budget po kayan will come from the national government. Magiging parte kan General Appropriations Act, bibistuhon kan manlain-lain na opisina, ahensya kan gobyerno nasyonal within the territorial area kan Metro Naga Development Authority. Siring man kan NEDA, regional office, as in iba pang mga ahensya, as in opisina kan gobyerno nasyonal. May specific function na itatao sa magiging executive director kan Metro Naga Development Authority. Siring man sa board, pero basically tutukaron po duman itong mga bagay-bagay na may common interest or common benefit sa mga member local government units, especially in the area of road connectivity, of flooding, tourism included, as in iba pa. Ang mga member municipalities ng Metro Naga Development Council, iyo ang Banwaan, Kambumbon, Bula, Calabanga, Kanaman, Kamaligan, Gainsa, Magaraw, Milaor, Minalabak, Pamplona, Pasakaw, Pili, Ocampo, San Fernando, asin ang siyudad ng Naga. Para sa Naga Ngunyan, Joel Suliga. Metro Naga Tourism Master Plan aprobado sa Metro Naga Development Council meeting. Ang detalye sa haliki Joel Surina. Kaman, ang mapping ka mga tourism destination kan mga member municipalities kan Metro Naga Development Council ang tinatrabaho na ngunyan kang kani-kaniyang mga tourism office ang mga munisipyo asin syudad na miyembros kang MNDC para man sa pagkakaigwa ng Metro Naga Tourism Master Plan. Ini ang sinabi ni Sepio Head Allen Riandaga matapos ang ginibong meeting kang MNDC kang nagtalikod na semana na inatindiran ni Alcalde Nelson Ligacion kay ba mga mayor ka mga member municipalities asin ansain na mga representante. Tinagbiglad ang prosupesto para man saro-saro na ma-identify kan lambang tourism officers ang mga potential tourism spots sa saindang lambang munisipyo o syudad. Andangan ma-innovate asin ma-articulate maging ang mga potential products, amenities, paglatag ng mga program kasabay kang paglatag ng corresponding policies and protocols na makakataon ng long-term asin sustainable design sa sarong lugar
aring mabantog bilang sarong tourism destination. Hahagadon man kang MNDC sa National Commission for Culture and Arts na tabangan ang lambang member municipalities and cities sa pagkakaigwa ng cultural mapping para man sa pagpapagantad asin pagkakaigwa ng MNDC Tourism Master Plan para man makapagtaon ng organisado asin structured frameworks para sa turismo, dangan, development and promotion kaini como saro ang tourism industry na nakakatabang para sa mas pagpapakusog kang ekonomiya kang gabos na miyembro kang MNDC. Naipresentar, by the way, inot itong Metro Naga Wide Tourism Master Plan. Pigihiroan na po inikan mga manlain-lain ng mga tourism and arts culture officers kang Metro Naga. And si plano kung paano gigibuhon na ipresentar na asin na-aprobahan naman kang MNDC. Kaya pumahiroan ng ngunyan para pag-determine kung anong klase mga tourism destinations ang itatao o i-nominate kan mga munisipyo. Para sa Naga Ngunyan, Joel C. Sa satuyang huring bareta, Children with Disability bibilugon ka Naga City Council for the Welfare and Protection of Children. Nagbabalik si Joel Sulina. Nakataraan ngunya na bulan na Hulyo na iorganisa kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children and Children with Disability. Suway man ang mga PWD na nasa edad na ngaring mas mataon na ning focus asin magkakanigong programa para sa mga kakian na igwaning kadiknan. Ini ang sinabi ni City Administrator Elmer Valdemoro, Direktor kang NCCWPC. Ngaring mataon na ning focus, maniligong atensyon dangan programa ang mga kaakian na igwaning kadiknan, physical, mental o social development, kabali na ang mga aki na igwaning seryong injuries, nutritional deficiency o infection na nagresulta sa long-term na kadipisilan sa pagdevelop kan sarong aki, ngaring sinda mataon na ning special na atensyon. Sinabi pa ni Valdemoro na mas marhay na igwang suway na grupo na iyong mataong suporta para sa development ka mga children with disabilities. Katuwang ang mga teams ni mga professionals maging ang komunidad ngaring matabangan asin matukduan sa paagi ng inclusive education katuwang man ang mga health professionals, civil society organizations, disability organization, mga grupo ka mga magurang asin mga volunteers. Dilinaw pa kang opisyal na labi ka importante na maipahiling asin maipamati sa mga kakian na igwang nagpapadangat na komunidad asin environment na sa indang kinababalihan para sa maray na development na dadaronin na sagkod sinda magkaedad. This July ay i-organize man itong Children with Disabilities. Although organized po itong mga barangay children organization, mas maray na may suway man na organization itong mga Children with Disabilities para matawan man sindaning mas focus na program dahil ini po baga kaipuhan ning magkakanigong atensyon and magkakanigong programa dahil ang iba po digdi habo man sa regular school and habo man sa DepEd kaya nga ni po igaba kita ning special training sa SAINDA livelihood training na kumbaga po kung dahil na sinda maklase sa eskwelahan, pwede man sindang maihanda duman sa pagkakaigwaning sa diring livelihood income through duman sa skills training. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Yan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM asin 89.5 Radyo Natin Naga. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nenny Diasis, asin kan sangguniang panlunsod kanaga siring man kan bilog na ANN News in Public Affairs Team ini ang sendong naging parabarita Roy San Ramon masunod na sa tong aramon.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Vista Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kasaysayan, aloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasing ko sa kagamsan, mga balaog kagalanlan, sarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabato. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ipag-orgulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka, sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuhon. Ngunyan, ika ang staran, banwaan na nasasaligan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa kinapan, sa gabos na panahon. Ikaw, mamunutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagabsan. Kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, makukuran ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang orgulyo sa tinapan, sa gabos
ko lang nadarama, nakikita, nararanasan ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Nagana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nagana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalakuman, nasasawigan, nangangataman sa tukmunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nagana, nalalauman, nagana, nasasarigan, nagana, nangangataman, nagana, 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 nagana. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Arabon. Maray na aga mga tugang, aldaw na Sabado ngunyan, petsa uno na po kan bulan na Hulyo. Hulyo na kita ngunyan, primerong aldaw kan bulan na Hulyo taon 2023. Sa pangarap po ni Allen Riondanga, ang head kang City Events Protocol Public Information Office, kita pa mag-iiribanan. Nguna, kita pang mag-iiribanan ngunyan. Sundong siguro mga 45 minutes kita. Ini pa sa indong mga kaibanan si Roy San Ramon, Katuan Tadigdi, si Janice, si June, hayaon maigdi si Bong. Sa tuwa po pag-uulayan ngunyan mga tugang, ining manunungod sa mga curator, ano? Siguro kada ko na naghahapot sa tuya, ano ang gustong sabihon kang curator? Isinindo mga tugang, pag may mga programang ginigibo digdi sa Syudad de Naga, halimbawa arog kang Jesse Robredo Day, ano, minsan may nadadangog kita, may mga nagtataram, bako lang sa Jesse Robredo Day, kundi sa iba pang mga okasyon na may mga nagtataram na mga curator, ano. Kaya minsan ako, sabi ka, anong gusto daw sabihon kang curator? So, ngunyan, pag-uurlayan tayo ng mga tugang ang manunungod sa curator. Ano ba yung mga curator na ini? Ano ba ang sa indang sabi nito, ano ba ang sa indang ginigibo?
ano ba ang sa indang papel pag-abot sa culture and arts? Tayo ini may connection sa culture and arts. Ano ba ang mga kalakawang kay ni sa turismo sa sarong lugar, halimbawa digdi sa Ciudad de Naga. And gunya na aga, may makakaiba ng gitang duwang curator para siguro ipaabot sa tuya, ihira sa tuya mga paratabay, sa tuya mga paradalan, kung ano ang gustong sabihon kang curator and kung ano ang sa indang mga programa para sa tuyang kultura, sa tuyang turismo digdi po sa Ciudad de Naga. Makaiba ng tangon yan, ang sa tuyang mga bisita ngunyan, sa tuyang mga guest, yan po digdi sa tuyang ngunyan si Mark Anthony Glorioso. Ang curator po kang museo ni Jess Robredo, pagkatapos si Paulo Susara ang curator kang UNC. Tama ba? Yun. Siguro, inutong ko muna si Mark Anthony para sa indong mga patara-tarangon yan. Good morning. Magandang umaga po. Ika si Mark, ano? Yes. Okay, si Sir? Yan, so good afternoon po sa gabos na naghihinanyog sa aming programa. Ika sa UNC? UNC pa. Okay, yan. So yan po sa tuyo mga bisita ko niyan. Inutunta ko na siguro, maano lang kita, mga mairistoryahan lang kita, manungod sa curator. Minsan kaya may mga naghahapot, ano kaya ang curator? Maski ako, dahil ko aram kung anong sabihin kang curator, ano. Pero, may sa tuyong pag-i-restore ka subago, dako na pala ng papel kay ni pag-abot sa culture and arts and sa tourism. Siguro sir, ano pa ang sasabihin kang curator? Okay po. Bali ang curator po ay isang propesyon na nakatuon sa isang museo. So bali kami yung overall na nagmamanage ng isang museo, kabilang na dito yung preservasyon ng mga artifact, yung pagre-research tungkol sa history ng mga artifact, yung pag-i-interpret ng mga artifact para share sa publiko yung information. Yung artifact, yan yung yung mga naka-display po sa museum. Yung mga naka-display na naiwan ng yung bayani or Yes po, marami po tayong klase ng artifact. Meron po tayong mga gamit ng ating mga bayani, merong mga archaeological artifact na mula pa nung panahon ng mga Kastila, Amerika, and iba pang mga So kayo yung namamahala nun? Yes po. Sir, ika sa UNC, right, ang curator. Bali, pira ka mong curator digdi sa Naga? Sanguyan po sa samuyang pag-organisa kang grupo. Igaw po kami 7 na aktibo pong membro. But sa samuyang pag-aadal, igaw kita mga museo din na pwede tang maapod na museo na pwedeng maiiba sa grupo. Kumbaga po, so we're looking na we can complete probably mga 10 museums here in Naga na magiging parte po kang grupo na matabang sa mga objeto kang syudad pag-abot sa heritage and cultural preservation. Oo. Diyan sa UNC, bilang ika ang curator kang UNC, Sir Paulo, ano ang mga pigpi-preserve, anong mga naka-preserve diyan? Anong mga pig-iingatan, anong pinapadalagan diyan mga arugay? Siguro po before ako magtaon ng impormasyon, sa rupong orgulyo kang Naga na ang second oldest po na school-based museum sa Pilipinas is ang UNC po. Siya po ina-establish October 1, 1952. Kung saan po ang UNC is only 4 years old during that time, and that was also the time that UNC transferred from dun sa labas ng UNC. Before po ang UNC is renting 2 buildings, isang ancestral house. Then noong 1952 po lumipat yung UNC kung saan na po ngayon presently located, and that's also the time that the second oldest museum in the Philippines was established. So, sa kapuhutan po mo na ano yung inuorgulyo mi, dahil po kami ang second oldest, yaon po sa mo si mga rare collection na inaapod, yaon po si mga bagay na collect kang perang taon na po, 73 years. Yan po. So, iga po kami collectioning archaeological, mga pre-colonial po, Spanish, and American and Japanese period. Iyan, mga nakuadigdi sa Naga or sa ibang lugar, sa Bicol or
Kung sa ina lugar? Sa Samuya po pag-aadal, ang iba po is luwas kang Bicol. Opo, igwa din po mga, pero sabihin tayo na po nga 70% ka mga koleksyon is hali po sa Bicol, solamente po is dahil sa ang sa tupi po founder is a Bicolano, haling Libmanan, and naging ano din po sa iyang obheto is to promote Bicol as a whole. In terms of museum po. So, yan po ang Samuyang Museo kang Mga UNC. anong bagay ang naka-display dyan sa ano sa Kung pag-uulayin tapos si mga pre-colonial, iyan po si mga bagay na ginamit kan sa tuyang mga ancestors. Ang apod po kayan is ito yung mga yan po dyan si mga ginagamit nila for hunting, si mga gamit po si mga ginagamit nila sa baga pong sa indang pakikipagkalakal. So yaon din po si mga trade hali sa ibang lugar na bako lang po sa Southeast Asia. Iga po din kita mga bagay na hali sa ibang parte kang Asia na yaon po sa UNC. So pero po yan sarong bagay na po yan is sarong masakit na bagay kasi po kita po nagpupuon pa lang. Ang UNC po, dahil aram po ang pandemic, dakulang factor po si pagpundo kang operasyon ka mga museum. So, ang iba po mga koleksyon, medyo nawara po si mga kumbaga si mga identification niya. Pero po sa tabang kang grupo, kaya po saro po sa mga obheto may is that magkakaigo po kami ng tarabangan sa pag-identify, pag-collect, and pag-preserve po ka mga kada artifact sa kada museo po na yaon sa Naga. Sir, apatong ko lang si Sir Mark. Ano ang plano kan sa indong kamo sa grupo nindo? Anong gusto nindong gibuhon bilang mga curator? And garo na pag-araman ko, garo gusto nindo magbilog ning sarong grupo. Yes po, tama po. So bali ngayon po binubuo namin yung Naga City Museum Association. Grupo po ito ng 7 museum sa Naga City. Yung nabanggit ni Sir Mark. Yes po. 7 museums na ang purpose ay magkaroon ng unity, tulungan, promotion ng mga museum kasi hindi natin dapat tingnan yung museums sa isang community as rivals. Dapat magtulungan kasi iisa lang naman yung target audience natin, which is yung mga tourist. So magbe-benefit tayo kung magtutulungan tayo na mapalakas yung turismo, ma-promote yung museums, mas maraming pupunta sa isang museum, mas maipopromote natin yung iba pang museum sa ating community. Ikaw nasa kasi Mark sa museo ni Jesse Robredo. So ano bang ginagawa dito sa museo ni Jesse Robredo? Ano bang yung mga curator? Ulitin ko lang yung kanina. Ano bang mga ginagawa nila? Halimbawa, pag pumapasok sila sa opisina dun sa museo ni Jesse Robredo, ano bang ginagawa ng curator? Bali ang curator, yun nga po, ang role namin is to assist the guest. Although meron kaming museum guide sa museum, pero ang curator ay nag-a-assist din sa pagtutour. Especially kung meron tayong mga big tours ng school, mga educational tours, yun po ang so ibig sabihin parang nagsisilbi din kayong tour guide sa loob ng sa loob ng museum. Apo. Ikaw sir sa Museum ni Jesse Robredo, ikaw ang nagsisilbing tour guide. May tour guide po kami si Miss Joanne Peconcillo. Tapos ako po yung kung may tinutour si Joanne, ako po yung nag-a-assist sa ibang guest namin. Sir Paulo, anong mga museo ang yaon digdi sa Naga kung mabanggit lang? Sa ngayon po, ang miyembro kang Naga City Museum Association, magpuun po kita sa Museo ni Jesse Robredo. Sa downtown po, ang yaon ng UNC Museum, pangadua. Pangatulo po is USI Museum. Ang sa tuya pong Holy Rosary Minor Seminary Museum. That's pang-apat po. Ang bago pong mukna na Museo High Schoolano, kang Kamhay. And ang anong po, iyon sa tuyang NCF po, V Gallery Museum. So, sa ngunyan po, sa muya pong naimbitaran, as an addition po, ang sa tuyang
ang kabubukas pa lang po na Bicol Science Centrum. Okay. Yan po. Kumbaga, sa muyang pag-aanalisar, siya po sarong perpektong kaibanan kang grupo para magkaigwaning sarong perpekto din na ecosystem ka mga museum po. Kasi magayunon sa sarong turista na sabi nga ni po naisip mi kung kita po igukita ning inaapod na bisita iglesia. What if po magkakita ning programa na bisita museo. Okay. O sa Naga po, in one day or kabangang aldaw po, ang mga bisita ta is may sakayan sila. They travel the 7 museums of Naga. And saro po yan na magayon na saro po sa mga pigtutulod mi. Na kumbaga po paglipat mo sa minor seminary, it's more of ecclesiastical. Ano ang inagi kang Bicol, kang Naga, kang syudad ning Nueva Cáceres in relasyon sa Kristyanismo, sa simbahan. Malipat po sila sa USI. Yaon po dyan si pagpadalagan kang pinakasaro sa pinaka-premiado and inot na eskwelahan sa Southeast Asia. So gusto sabihin, kada museo may mga kanya-kanyang istorya. Yes po, oo. Kaya po magayunon siyang bagay na magkaigo po kita ng kooperasyon. Oo. So iyo ang gusto nindong gibuho na pakusugon. Precisely po. Paano nindo siya mapapakusog? Dahil tama ka, may mga kanya-kanya talagang istorya ining mga museong iniyo. Why not? Data pakusugon. Para duman sa mga aram mo digdi kay sa Naga, may mga tourist na apwera ka itong mga dinudumanan ng mga halimbawa, simbahan, sa upper barangay kang Naga, itong Parigusan, mga Aruggayan. Ining mga Arugga ini yung may ko-consider ano bang apo dyan na pwede ba yan maging tourist destination ba? Yes po. So iyan ang target nindo. Yes po. Kumaga po saro siyang dakulaon na dito po masasabing add-on. Okay. Kasi ito po talaga mga grupo na ang interest yaon sa museum po. Na dito po aram na ang Naga po palan saro sa mga darakulang syudad na igwan dakulang numero ni mga museum po. Kung hihilingon ta pa ito pong 7 dakulaon na po yan na numero. Sabi nga ni po ang Department of Tourism is that sa mga European countries baga po, kaya po walkable cities sinda kasi po sa kada corner, igwa sila ning may museum, may cafe. Kumaga po, konektado ang kada saro in terms of promotion po. So that is also one thing na we wanted in the future na magkaigwaning yan ang realisar with this kind of group po. So gusto nito siyang pakusugon. Opo. Na kumbaga pag may nagbisita digdi sa Naga, may mga duduman ng inian mga museo na pwede nindong dumanan. Yes po. Sa kunyan, ano ba nagkaurulay na baga kamo kini yung yung ibang curator? Iyo po, inot po sa mong pig-establisher si Vision Mission. And masunod po kayan sa mga programa. Kami po nasa ikatulong bulan na po kang pagpaplano. Igo po kaming monthly meeting. So, dyan may po piga-analisar and pigpaplano. Ano ba ang magiging programa kang grupo na makakatabang bako lang po sa Muya. Kasi po, ini pong grupong ini, saro din na pag-promote ka sa Muyang Museum po. But in a way din po, makatabang sa syudad or ano man pong grupo na sa hiling ang sa Muyang presensya is magtataon ng importansya sa inda. Kasi po ang museo, saro pong bagay na sabi tangani po, for so long, day natatawan ng day naman sa buday natatawan ng importansya, pero po siguro sa interest ka mga tao. Pag nagpapanaga po, ang dudumanan is Basilica. Sabi ko nga na opo, igwa kita pala na may museo po ni Peña, Francia. Di ba itong iba naghahanap ng ano kayang istorya ng kay niyo? Kumbaga, sinda nag-aaram na igwa pa lang kita mga museum na pwede nindang makuha ng kanyang mga istorya yes po. And paano nindo gigibuhon yan? Tanganing, di ba, sabi nga ni kayan, magkaigwa ng interest. Itong mga nagbibirisita digdi na maghapit sa mga sa mga lugar na yan, kamo bilang curator, paano nindo sinda maistoryahan na ay arog pa lang kayo ni ang Naga, arog pa lang kayo niyo ang Naga kahit mga panahon. Sa inot po sa Muyang timeline, inot po is makikikoordinar po kami sa tamang organisasyon. Siguro po na sa ulay namin kang grupo is that makikikoordinar kami sa local government unit of Naga. Kasi po siya ang pinaka kumbaga talagang appropriate po ng grupo para kami po magkaigwa maning
dikit na pabisto. Kung ano po ang may contribute na namin. Second po is, syempre po, gabos po nagdadalagan ngayon sa social media. So, gabos po dyan ilalaog mi. Pwede po kami mag-create ng mga like YouTube channel, iba po pong medium of social media just to promote the group po. So, yan po muna ang samuyang pigaano. Pero gabos po yan maagi sa samuyang inaapod na magda-dry run kami. Kasi po, kumbaga, kami mismo, we wanted to, kasi nga ni po, na-mention din na meron na pong grupo na inaapod na Bicol Association of Museum. Bicol Association of Museums or BAM. Pero ini po, medyo dain na po sila aktibo. So, kami po nagkaigo din ng inisyatibo na what if sa Naga? Puunan ta. Kamo ang mapoon. Yes po, oo. At least kadakol na kamo, 8. Iyo po, 8 na po. Kasi magayon na po na pakatapos po, kay Ilion ta po, very walkable lang siya, perang metro lang po. Pakahali po kay Robredo Museum, pwede sila sa Bicol Science Centrum. Opo, nagsimba sila sa Basilica. Di ba po may ginigibo duman na Peña Francia ni Ina? Sumalakaw lang po, madyan sa Peña Francia sa may Magsaysay Bridge, yan po dyan si Satuya. Gara po walkable. And saro po sa mga komplementar dyan, isa Magsaysay Avenue, may kakanan. Kumbaga kung ma-establish na po yan in a very good way, manner, siguro po maiingkaminar ang mga tao na magralakaw. Na from Magsaysay, magralakaw kita pagkatapos sa pagkakan, mag-jump po kita sa museo ni Robredo kasi yan po dyan ang museo kang legacy kan sa tuyang dating mayor. Balikan ko lang si Sir Mark. Sir Mark, pirang beses bibisita ang museo ni Jesse Robredo sa kada aldaw? Sa ngayon po, before the pandemic, nag-average po tayo ng 7,000 per month. Per month? 7,000? Talaga? Pinakamababa po nung pandemic era, bumaba ng mga 100 because of the restrictions. Tapos ngayon po nasa 4,000 per month na po. Siyempre ang pigihiling ninda anong tuyo ninda pag nagdadyan sinda? Sa Robredo Museum po kasi makikita natin yung personal belongings ni dating Secretary Jesse Robredo. Okay. So very unique museum siya in terms na very contemporary yung exhibit. Yung mga naka-display, mga tsinelas, mga damit na makikita pa rin natin na ginagamit ng mga Pilipino ngayon. So makaka-relate yung mga bumibisita. Uy, kagaya to ng tsinelas ko. So makikita natin yung simplicity ni Jesse Robredo sa pamamagitan ng exhibit na yan. Mga personal belongings. Anong klaseng personal belongings? Marami po Maraming tsinelas kasi kilala siya doon sa tsinelas leadership. May mga ginagamit niya noon. Opo, mga t-shirt niya na ginamit sa kampanya, uniform nung naging mayor siya, nung naging DILG, tsaka yung napakaraming awards. Marami siyang medal like yung Ramon Magsaysay Award na sinasabing Nobel Prize ng Asia. Meron din siyang Philippine Legion of Honor and yung Quezon Service Cross na dalawa sa pinakamataas na award na binibigay ng Pilipinas. Usually, ano yung mga bumibisita? Karamihan po ay mga estudyante. Mga educational tours. Kasi nakikitaya po kami from mga saan galing? All around Bicol po. All around Bicol. May mga may mga galing ba sa labas ng Bicol? Yes po, marami rin po. May mga taga Manila na supporter ni dating secretary, meron ding supporter ni Vice President Lenny. Marami rin tayong mga naging bisitang politiko na gustong pag-aralan yung legacy ni Jesse Robredo, kung paano niya pinatakbo yung Naga during his time as mayor. So, hindi lang siya pang estudyante, pang rin siya, pang politics. Yung mga yung mga politics. Marami silang napupulot na aral. Sa sa UNC? Sa ngunyan po, ang museo po ni kang UNC, mabukas po siya ngayon na July. Mabukas pa lang siya? Kasi po, sabi ko nga po, kita po na close po kita for 2 years. So, sa Satuya pong pag-asumer, birang curator, saro po sa mga bagay is i-align na din po siya sa mga existing museum in the sense na ano po ang pangangaipo kang mga nagduduman. Kasi po kay punta din i-profile si Sebaga po nagduduman, anong klase po ang pigdi-display ta. Kasi ikaw po kita mga koleksyon na dai man po angay sa mga aki. Ikaw po kita mga koleksyon na angay lang sa
sa mga kadaklan po kasi nagbibisita sa UNC kahit di pa po siya bukas. Ikaw po kita mga researcher. Kadaklan po yan onjo mga researcher. Talagang nahihiling po dalin da sa Google na ang UNC Museum meron po archive collection, so they do go there po for research purposes po. So primarily po day pa po kita open, but official monte po siguro by ngayon pong bulan ng July, kasabay po kang sa tuyang Founders Day sa moya pong hihigusan na mabukas po ang sa tuyang museo ni UNC po. So ang target nindong magbisita dyan, mga parehas kayo itong sabi ni Sir Mark, mga estudyante man Yes sana. po, oo. Kasi po, saro po yan sa mga, ang role po kang museum is that, kung nababasa ta po sa mga libro, ang mga libro ni Jose Rizal, si mga bagay, diyan po sa mga lugar rin, makuha mga tangible na mga koleksyon. Ini pa lang po, ay, hindi ma-appreciate kang estudyante na ito pong binababasa ninda, ini po si actual. So, iyan po ang kinagayunan ka museo. Ano ba dyan? Ang ipigdi-display dyan itong itong mga haralawig ng panahon na ginaramit ka ito. Yes po, kadaklan po dyan, mga nagpupul po sa 1700s to 1800s po. Pero duman sa museo ni Jess Robredo, iba man itong ginamit ni Mayor Jess, itong mga nakaagi lang. Anong pagkakaiba kayo ni yung Argenio? Itong sa UNC, itong mga kantupang panahon, ito man sa iya, itong sa naging leader kang Naga. So, iba-iba ang... Magayunan po ka talaga siya kasi pag nabuo ta po yung ecosystem niya, ka mga museum, sa saro pong turista, mas maging interesante sa parte niya kasi bako lang po siyang saro lang na aspeto. Okay. Halimbawa, kung madumang ka po sa may Bacolod, igo po silang museo kang trend, meron silang museo kang sugar plantation, meron silang about sa mga leader. Pag magdiretso ka man po sa ibang lugar sa Visayas, igo po sila ng photography. Meron sila about sa mga natural wonders. So kung sa Cebu po kita, igo man sa Relion, sa Santo Niño, sa simbahan. So magayon po siya, lalo na po ang Naga na iba-iba po ang aspeto ng kada museum po. So ang gusto sabihon, igwa siyang pang itong sa halawig na maray na panahon, kadto pa. Tapos igawin itong kay Jess Robredo, pagkatapos itong sa Minor Seminary, itong ano yan? Ecclesiastical po. Ecclesiastical. Yes po. Manungod sa simbahan. Yes po. Okay, oo. Tapos ang Peña Francia, kay ina po, ang sa tong devotion kay ina. So magayon pa siya connect sa mga nagduduman sa Basilica. Aram taman po na sa turismo ngunyan, ang Basilica is the second most visited landmark sa Bicol region after po kang sa Kagsawa. So, pwede siya i-connect po na, igo pa lang kita ning museum that would, kasi mahiling talang po dyan si simbahan. Pero po si mga ginamit ni ina, nasa po siya yaon duman. So, siguro po kung igo kita dakol na informasyon sa over the net, dakula pong partisipasyon kang kabus ng mga museum, mas madakula nagbibisita sa satuyang lugar. Sir, ano ang ginigibot ang ngunyan ng mga panahon para, sige ni madagdagan pa sa tuyang ang mga nagbibisita diyan sa museo? Anong mga paagi pa ang ginigibot nanganing magpasiring pa diyan, maging interesado pa sa tuyang mga estudyante, hali sa ibang lugar para bisitaon sa tuyang museo, sir? Sa ngayon po, nagkakaroon po kami ng mga promotional activities na under ng National Historical Commission of the Philippines. Meron po tayong mga online webinars na nagsimula ng pandemic era since naging digital na lahat ng event nun, na pinagpapatuloy pa rin namin ngayon. So mga webinars about kay Jesse Robredo, about kay history ng Naga City, na magiging aware yung mga tao, yung publiko, na may ganito palang museum sa Naga na nagpo-produce ng nagsishare ng information about history. Well, sir, apo tong kamdua, paano ta siya paano ta siya mapapreserve para itong day sa magadan? Kasi, di ba, kasi may mga museo na medyo, di ba, nawawara na saan, dahil ng gayo pigi-intindi. Paano ta siya mapapakusog? Anong dapat ang gibuhon? Kita po mapuon muna sa
disseminating impormasyon. Importante yan. Inot po. Kasi po, mayong maduman sa sarong lugar pag maikitang impormasyon na ginigibo. Ini po, ang pag-imbitar po sa muya, sarong dakulaon na bagay, na, uy, igo pa lang kaning museum, igo pa lang kaning grupo, and makreate po kita ng curiosity sa indo. Uy, magdumang kita. Then magkakaigwa ng domino effect. Saro po yan. Magpapasalamat po kami digdis sa indong grupo. Second is pakusugunan sa tuyang koordinasyon sa local government of Naga. Kasi po aram tamang po ang trust kang grupo na i-involve ang gabos. Kumaga empowerment. Sabi nga ni po ni Sir Allen is i-invite ito po mga arts and culture. Ito po mga grupo tangon yan in performing arts, and we are happy din po na imbitaran kami kasi may makakontribute din po kami. And third po is that pakusugon po masyado ang sambayang social media kasi iba talaga ang pinaka-instrumento kang sarong bagay para dumanon. Lalo na po ngunyan na gabos po na bagay hybrid na. It could either be gabos na bagay po yaon na talaga sa digital world. So duman po talaga kami madalagan ang samuyang para mas hapot mo po na paano siya pakusugon, hindi siya mawara, iyan punto lang gigibuhon may. Sa ano sir, sa Museo ni Jess Robredo, anong ginigibo ta? Sa bagay, ang Museo ni Jess Robredo, kada ako nagbibisita kada okasyon di ba? Yes po. Oo, at least ang museo nindo diyan talagang birisitahon, lalong-lalo na pag nag-aagidigdi sa Naga. Kung may nag-aagidigdi pag may mga okasyon kita, pirming nababanggitan ang museo ni Jess Robredo, and natatandaan ko nga pero pirming ika ang bisita pag may mga okasyon ni Jess Robredo, mga Jess Robredo Day, tapos itong iba pang mga okasyon. So, ngunyan, may asosasyon na kamo, nakabilog na kamo ng asosasyon. Yes po. Oo. And ano na ang sunod nindong gigibuhon kaya? Magkakayo po ng formal launching. Ang sa mga pong target is gunya na bulan pa rin August. Ang August po is history month na inaapod. So tamang-tama po. But prior to that po, magkakayo pa mga series of activities para kumaga po, mahiling mi man beyond our work. Ano ba ang, kumaga po, makanos po kayo na perminal kami nasa opisina. Kasabi nga ni po ang museo medyo boring sa iba. Pero po, pag mahiling ma-appreciate mo ang existence niya po, that's why igo pa kami mga series of activities. We have po monthly meetings, updates, para at least po makrear mi manggiraray si continuity kan sa mga interest. Kasi kami po, do kami po nasa museum, pero igaw kami mga interest na beyond that what we are doing. Na, uy, kasubago po, nag-uulay kami. Saro po sa mga gigibuhon may magkakaigo po kami pagbisita sa mga abandoned houses sa Kamsur. Masakay po kami sa tren. And kumaga po ining mga bagay na pwede min man maku ang information or knowledge para sa samuyang pagbalik mi sa may museum, mako-connect mi man po ang samuyang collection. Ay ini pala konektado di sa lugar na ni kasi arog po kaniyo. Kasi po ang museum bako lang po confined sa collection what we have in the museum. Kailangan adalan po si Kabsan para po may nag-tour, mako-connect mo siya kasi parang you're telling a story of your museum po. Sir, ano ang dinadarang importansya kaini yung museo ining sa mga istorya kang mga nakaagi bilang kamo mga curator? Anong importansya kaini sa komunidad, sa pagbuhay, sa lugar? Initong ko si Sir Mark. Una po, ang importansya ng museum sa ating community ay ito yung nagiging identity ng ating komunidad. Makikita natin sa mga bayan na may mga museum, nakapaloob dito yung cultural heritage ng isang bayan. Pinapreserba para sa mga susunod na henerasyon. So yun yung main goal ng museum. I-preserve yung cultural heritage ng isang bayan para makita pa ito ng mga susunod na henerasyon. Kasi sinasabi nila, ano man lang yan ano na yan? Ano yan? Anong, di ba, bagay lang yan. Anong mga nakaraan, siyempre sinasabi ko niya ka mga bagong henerasyon, anong karahayan na madadara kayo ni sa tuya, sir? Mga araw kayo ni yung mga pigpipreserve kamo bilang mga curator. Samuya po sa UNC, gusto ko pong i-share si Samuyang sinabi po kan sa Monter President kang UNC, si Sir Fred Ayala.
Nasabi niya, for us to be proud na saro kang estudyante or alumni kang UNC is for you to look back, trace back. Ano ba nangyari during that time? So, sa museum po ni UNC, igo po kaming lugar para po sa mga collection talaga kan sa mga founder, sa mga achievements. So, that's the time po, kung may sarong estudyante nag-ikot doon, may hiling niya po talaga ang historic ang UNC. Kumbaga, garo, itong sinasabi niya, kung hindi ka lumingon sa pananggalingan, hindi makakarating. Yes, precisely po. Oo. That's why po, nagkaigo ko doon ng idea na what if may sarong mainstay na gallery exclusive for UNC. Okay. Kasi po, duman mo ma-realize, no, ang very rich ang history ng UNC. So, sarong bagay po yan na sa muya pigo-obheto kang museum na, aside from the galleries of the pre-colonia, the Spanish, the American, ma-promote din ang UNC as a whole po. So, paano siya nagiging, may sinasabi kaya minsan ng iba, giya ngayon yan? Kung pasain niya ang buhay mo, pwede mo niyang gibuhong giya yan. Paano siya nagiging giya ang mga arog kayo niyong istorya, sir? Kasi bawat artifact po na nakadisplay may kanya-kanyang kwento eh. Okay. Na pwedeng mag-reflect sa, or pwedeng maka-inspire. Oo. Parang inspiration gagamitin mo. Katulad po sa Museo ni Jesse Robredo, karamihan po sa mga comment na mababasa natin ay na-inspire sila mula sa buhay ni Jesse Robredo, mula dun sa mga nakita nila sa loob ng museum. So, sa ganung paraan, makakapag-produce tayo ng panibagong henerasyon na may sinusunod na aral ni Jesse Robredo. Yung parang magiging inspirasyon mo siya, gayahin mo yung ano. Yes, and sinusulat din yes din po, niyo ba yan? may comment box po kami na mababasa natin doon lahat ng mga ideas nung pumasok. Oo. Na pwede mong, parang pwede mong gayahin, mga gano'n. Sir, say mo, sir. Sa amin din, sir po, same din po sa sinabi ni Sir Mark, is that ansa po yung museo din po would also serve parang inspiration sa mga estudyante. Kasi ikaw po mga estudyante din talaga na kumbaga history buff talaga. Na minsan they find it kumbaga yung mga books yung sa internet, they go beyond from doing research. Gusto nila makita yung actual. So yun po mahihiling sa mga museo di sa Naga, sa Kabikolan. So kami po sarong instrumento lang para mag-inspirar pa. Kasi po ang sarong pong tawag mo yan, hilig sa mga museum is something very rare sa sarong tao. Kita baga po minsan na pag sinabing mga po museum, medyo hindi interesante sa gabos. Pero po pag na-army si inspirasyon sa estudyante, dakulang bagay po yan sa muya. So paano ma-inspire mga estudyante? Halimbawa, itong mga nagbibisita para arugunin da itong mga bagay na yan na nahiling ninda sa museum. Sa muya po, deeper understanding of each collection. Pag mahiling mi po si magayon na istorya niya, iyon po ang sinasabi mo sa nagbibisita. From then po maaraman, ay yun pala yun si mga agi-agi kang panahon. Ayun po si mga kasakitan na inagi kang mga palong kang mga Kastila. So from then po, that is that one way of inspiring them na, arog pa lang kanina nangyari kang mga buhay. Kaya, ngunyan, dapat maghigos kita kasi panahon pa lang ka to, masakito ng buhay. And yan po, ansa magginigibong mo yan. So yung mga tada-tadang yan, i-istorya nindo kung ano ang kahalagahan kaya. Yes po, importante po. Yan. And sa muya din po pag-edukar sa mga estudyante, hindi dahil po kami nagibo ka to mga the usual. We wanted us to copy kung anong ginigibo po kang ibang lugar, like kung kaya po kung binondo po kita ang approach po ni Mr. Ivan Mandi pa nagtutour guide, iba, very educational, very jolly. Nagadan po ni si Sir Carlos Celdran sa Intramuros, iba din po ang sayang approach. Umaga po sa Satuya din, even sa Bacolod po, iba ang approach nila. Bako siya pong traditional na museum tour. We wanted it to very jolly, na hindi siya very strict. Bawal mong hawakan yan, etc. Kasi po, saro po yan sa mga, it's a big no-no po na mag-flash ka, mag-camera. Pero, ma-inspire mo po sila how you deliver it. Paano mo explain ang sarong collection, deeper understanding of the history. Iyon po ang ginigibo mo ngayon sa mga museum. Iyon ako tayo sunod kong hapot. Pag may nagbibisita dyan sa museum, paano ang ginigibutang arang apod kayo ni pag-introduce duman sa mga gamit? Ano bang may mga bawal ba kita? May mga
may mga dapat bang sinusunod ito mga nagbibirisita dyan? Sir, dyan sa museo ni Jess Robredo, anong sistema to dyan? Opo. Bali, ang sinusunod na protocol po namin ay galing naman siya sa International Council of Museum. May sinusunod man siya? Yes po. Tulad-tulad lang naman po, bawal ang flash photography, bawal hawakan yung mga artifact, bawal tumakbo sa loob ng museum, bawal masyadong maingay. Kasi gusto natin mapanatili yung anong tawag doon? Yung minsan baga sa mga museo, itong tuninungo na Mariano, garo. Yes po, opo. Ano tarog sa Yes po. Kasi may iba pa po tayong kasama, hindi lang tayo yung nandun. Para ma-enjoy din ng ibang tao yung kanilang peace time sa museum. Akala ko yung ibang kasama doon. Hindi yun. So parang iniingatan mo yung mga gamit, sir. Arag ba yan ganyan? Yes po. Kasi hindi lang po kayong nagbibisita. So you need also to respect yung mga andun. Pero po, kami naman po, isang grupo lang. So, pwede ho natin laruin kung paano yung approach as much as possible kasi po talaga, tama yung sinabi mo, sir, pag museum, medyo madilim, medyo very gloomy yung atmosphere. So, iniiba ho namin. Hindi siya very strict, very formal. Very happy, very jolly yung approach. Para paglabas nila, it's educational / na medyo comedy style, medyo masaya. Pero ano ba yan, sir? Depende ba yan sa ano? Depende ba sa museo yan? O lahat ng museo ganyan ang ano? Iba-iba, sir. Iba-iba. Iba-iba po talaga. Like sa Bacolod po, sa ruins, ang tour guide po din is very jolly, very happy. Pag pumunta pa tayo ng Cebu, iba din yung approach. Very religious talaga yung dating. So, depende ho din talaga sa approach. Kasi kumaga po, you're selling your product. Yes, so, you need how to sell it. Kumaga, kung nasa SM tayo, inahatak mo yung customer, same din po sa museum. You need to create your own approach po. Siguro ini sir, mga yung digdig, GMR Museum, UNC, USI, Minor Seminary, Peña Francia, V Gallery, Museo, High Schoolano, Science Centrum. So, iba-iba ang anong apod ganyan di-display mga argayan saka itong parang ipinapahiling ninda ining V Gallery. So iba-iba sir mga painting, mga may mga arg ba kayan ining Science Centrum aram ta na ang mga yaon dyan na pwedeng ipahiling i-tour ang curator ang curator dyan ang head na mismo. Parang yun po ang setup nila. Arke ng setup dyan. Kung sisi ang head, yun na itong curator. Yung curator po nila. Paano ta curator ang apod sa inyo? Iyan po ang curator. Di ko po anong history niya. Pero isa sa po siyang French word. Okay. Ang curator. Siguro aadalan ta po pag ulit. Dita araw po tama sa mga nagdadalan po. Pasensya na po. Basta ang gustong sabihin, pag curator ka, itong nagki-curate po ng yung preservation, collection, management, overall po. Okay. Ining Museo High Schoolano, anong mga yaon? Iyan po bagong mukna lang. Iyan po nagtataoning orgulyo sa pirang taon. 1905 po ang Kamhay. So, sa indo pong history din, alumni, history kang yes po, eskwelahan mismo. And siyempre po, ang sa ito mga produkto. Magayunan pong maray ang Museo High Schoolano. Taramta mo po sa mga talaga premyadong eskwelahan na namukna during the American period. Na-preserve po masyado ang sa indo mga buildings po. Saan siya mo sir? Sa loob mismo? Sa loob po, sa Indang Gabaldon Building po. Sa Gabaldon Building. Sa may left wing po, pag nasa harap ka po kang sa Indang Building, nasa second floor po, yan po duman sa Indang mga collection. And magayunon po, kasi po pa naglaugagaro po, back to the past ka, yan po sa Indang mga lumang collection po. Yan po pigma-manage ni Ma'am Yolanda. Ma'am Yolanda. Okay, oo. And ining V Gallery? Yan po, gallery po / museum sa may Liboton po. Okay. Yan po. So, saro po siya sa mga very active. Kasi po, I think designated po siya ka NCAA sa arts. Okay. Po. So, very active po sila. Recently, they have a one-man show ng isang sarong pong last month, I guess. So, garo mga painting ini. Mga paintings. Pero sa sa ground floor, they also feature po Naga College, the founder, yung mga collection po. Parang nahiling ko na ito. Magayunan din po ang sa indang struktura
talaga pong akmang-akma sa gallery po nila. So ining Peña Francia, harap na nabanggit na kasubalo, Yes, po. ina, and ining minor seminary, ecclesiastical lang, Ecclesiastical po. and ining sa USI. Sa USA po, the USI po, as a whole. Oo. Opo. Ano yun, yung eskwela na yun, garo, ano naman, Ayun po. naman, Magayuno po ang sa indang pakadesenyo. Mhm. Well-designed po ang sa indang museo talaga po. So, it's all about po Universidad de Santa Isabel po. And itong the rest na ano ito na. Sige sir, siguro ma-invite ta, maipadawag ta sa tayo mga parantabay ngunyan, sa tayo mga viewers kung ano ang obheto kan sa tuyang pag-promote kang bilang pag-promote kay ni yung mga museum ini and kamo bilang sa grupo kan mga curator. Okay, sa mga nakikinig po, tulungan niyo po kami na buhayin ang museum sector ng Naga City. Meron po tayong 7 museums dito sa buong Naga. And actually, ito pong binubuo naming Naga City Museum Association. This is a very unique organization. Sa buong Pilipinas, kokonti lang yung organization na museum sa isang bayan. Usually kasi regional, kagaya ng sinabi ni Sir Pao, yung Bicol Association of Museum. Isa rin sa mga end goal natin ay yung pagpapanumbalik ng BAM in the future. And ayun po, bisitahin po natin ang ating mga museum. Libre po ang entrance sa Museo ni Jesse Robredo mula Martes hanggang Linggo hanggang 4 p.m. ng hapon. Yun po. Sir? Samuya mo po sa UNC, sana po sa samuya ang pagbukas, at least manumbalik po ang pagbisita ng mga estudyante. At the same time po si mga bisita ta. And tama po sinabi ni Mark, and sa samuya po mga kaibanan, ang samuya pong obheto is mag-create ng sarong grupo na ecosystem ka mga museum na kung saan po magkukonektar ang kada identity ka kada museo sa pagtalubo as in pagtabang din po sa heritage, sa cultural and sa turismo po kang syudad ng Naga po. So, yung pong grupo na yan sa pakikipagdamangan po kang 7 museums and sa mga maarabot pa po. Sana po magtarabangan kita and magdakula pa ang interest ka mga bako lang po taga Naga but mga sa tuyang mga bisita sa pagbisita po sa mga museo natin. And ining kamo ang pinakadakol 8 sa Bicol o sa Muya pong paghiling kami po kita po ang may pinakadakulang grupo po di mga museum po. 8 po. Sa Naga lang? Sa Naga lang po yan. Talaga, oo. Apwera pa kayo na itong nasa ibang lugar digdi sa Bicol ng mga museo. Yes po. Oo. May ano ba din ba kamo? May collaboration din ba kamo kayo? Sa ngunyan po, kami po nagre-reach out man, pero po sa samuyan pag-urulay is gusto mi dun po na magpuon muna sa diritang lugar. Gusto mi pong matabangan muna kung ano ang yaon po sa muya. I-testa po, test the waters muna kung kakayanin po, ano po ang magiging epekto niya. Kasi po masakit magpuon sa dakula. Punta muna po sa sasuduyang lugar, sa sasudang Sinaga po. Okay. Mabalos, Sir Mark Anthony Glorioso kang museo ni Jesse Robredo and kay Sir Paulo Susara kang ano bang UNC Museum po. Museum, yan. Mga naging bisita ta po ngunya na aga para po i-promote, itulod na digdi pa lang sa Naga, kadakol kitang mga museo na dapat tang dumanan and dapat tang ano apod kay niyo mabisita, makuanan tanin mga istorya kan mga nakaaging panahon. Iba-iba ang sa indang ipig-presenter mga tugang. Kadakol sindang mga bagay na ipigpo-promote sa lado kang arts and culture pati naman tourism, di ba sir? Oo. Mabalos sa tuyang mga naging guest ngunya na aga. Mabalos man sa tuyang mga parantabay. Yan po ang sa tuyang napag-urulayan ngunyan. Ang manunungod sa pagpreserbar kan mga agi-agi bilang sinda po mga curator na sinda ang nagpapahalaga kay niyong mga gamit asin iba pang mga istorya kan mga nakaaging panahon. Sa pangaran po ni Allen Rion Danga, ini po ang sendong nakaibanan sa pangaran mga sa tuyang mga naging katuwang si Janice, si June, si
si Bong as di ba pa niya itong mga pag-iripa. Ini man po ang sidong nakaibanan sa tong Aramon, Roy San Ramon, mabalos ko sa inyo pagkantabay marina. Ayos. Ang sa indong pigtiti ramang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Lisa Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.